Astaghfirullahaladzim. البديهة أن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفكهنا بالدين ويرزقنا كمال الإخلاص واليقين، ثم إلى أرواح الأولياء والعلماء والصالحين ووالدي الحاضرين أجمعين، ثم إلى روح قطب العلوم شيخ أبي حميد محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح قطب الأحوال شيخ أبي يزيد البسطامي، ثم إلى روح قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم قطب الأكوان الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجاري، شيخنا محمد زين بن عبد الغني، شيخ محمد ناوى بن عمر البنداني، شيخ علي بن أحمد الواحد وأصولهم وفروعهم، بأن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن إذا غشاهم بالرحمة والمغفرة يعيد علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Sadaqallahul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana kembali pada kesempatan yang baik ini dengan berkat limpahan taufik hidayah
serta inayah pertolongannya jualah. Dapatlah kita kembali bersama-sama berkumpul dan bersilaturahim di tempat yang mulia ini, di majelis yang mubarak ini, dalam keadaan sehat walafiat. Kemudian salawat dan salam moga-moga senantiasa terlimpah dan tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada para keluarga beliau, para sahabat, serta kepada para pengikut beliau hingga akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah, kembali kita melanjutkan pelajaran tafsir Al-Quran, dan masih dalam pembicaraan tafsir ayat yang pertama daripada surah An-Nisa, di mana lanjutan daripada pelajaran kita minggu yang lalu adalah firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Artinya wattaqullah, takutlah kepada Allah. Ay khafuhu, takut. Ya, perbedaannya kita takut kepada Allah dengan takut kepada makhluk, sebagaimana yang disebutkan para ulama, man khafa syai'an haraba minhu wa man khafa Allaha haraba ilaihi. Siapa yang takut kepada sesuatu, hendaklah ia menjauh, lari daripadanya. Tetapi siapa yang takut kepada Allah, hendaklah ia lari, mendekat kepadanya. Nah, itu bedanya takut kepada Allah dengan takut kepada selain Allah. Nah, sama aja tuh. Orang nang ahli tauhid telah, orang ahli tauhid, maksud ahli tauhid ini tauhidnya tinggi tapi penakutan lamah buluan gitu nah. Jadi bulik saruan malam-malam lewat kuburan. Sekalinya ada nang baucap, ada hantu, ya. Buka juga sih den, laju buka. Jadi melewat sudah pada kuburan, lalu ada nang menakuni, ya. Pian takutan juga lawan hantu, ya. Nah, jauh menakut gitu. Guru nih, pian takutan juga lawan hantu, ya. Ini bedanya jawaban orang ahli tauhid lawan kada. Sebenarnya kada kaitu pang nih, aku ini kada takutan lawan hantu kada. Tapi aku ini takutan lawan nang menggerakkan si hantu nah ya sidin. Orang ahli tauhid. Siapa artinya? Allah Ta'ala juga. Nang menggerakkan si hantu itu nah ya sidin. Artinya hantu itu pun kada di Tuhan juga menggerakkan kada ko apa-apa juga nya. Nah, itu takutannya orang ahli tauhid. Makanya sampai ada disebutkan jar di mana ulun terbaca telah di kitab mana, takutilah darahnya para ulama gitu jar. Maksudnya ulama di sini adalah ulama nang arif billah. Takutilah darahnya para ulama nang takut kepada Allah. Kenapa? Karena darahnya itu bewisa. Nah, bewisa aja. Ya ke bahasa kita orang wahin itu ya nang model nah mengatulah nih. Tapi nang ulamanya dilihat-lihat juga bang dulu kan wahini. Kadang-kadang tapi kita lihat nang pina berpakaian dari tuan guru, ulama sudah disambat, padahal kada tahu nang kaya apa rekam jejaknya. Nah,
Nah, jadi wattaqullah ay khafuhu wa ati'uh. Takutlah ia dengan mentaatinya. Wa innama kurrirat taqwa litta'kid. Jadi takwa ini kan diulangi. Pertama, ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum. Itu yang pertama, takwanya. Yang kedua, wattaqullah alladzi tasaalun. Jadi diulangi itu litta'kid untuk menguatkan perintah takwa tadi. Nah, jadi kalau orang-orang Arab itu memahami takwa itu lebih kepada takut. Mun kita kalau pemahaman kita takwa itu lebih kepada melaksanakan perintah. Kalau kita nih, kita memahami takwa itu lebih kepada melaksanakan perintah. Orang itu takwa benar aja. Apa maksudnya? Tuh orangnya tuh katujuannya beribadah. Itu pemahaman kita. Tapi kalau orang Arab itu kada, takwa itu justru dipahami dengan meninggalkan sesuatu yang diharamkan Allah. Itu lebih ke situ maknanya. Kuatnya tuh lebih ke situ. Lamun di dalam kitab Minhajul Abidin itu, di dalam bab takwa itu Imam Ghazali mengurayakan takwa itu untuk mendapatkan apapun jalannya tuh takwa jadi apapun yang kita kehendaki. Ingin dapatkan surga, jalannya takwa. Ingin menghindarkan diri daripada neraka, jalannya takwa. Ingin mendapatkan kekayaan dunia, jalannya takwa. Ingin mendapatkan ilmu laduni, jalannya takwa. Nah itu Imam Ghazali mengurayakan dalam Minhajul Abidin. Dan sidin pemahaman takwa itu lebih kepada ya persentasinya itu lebih besar meninggalkan yang diharamkan daripada yang melaksanakan perintah. Melaksanakan perintah ini kan banyak batasannya. Misal kayak zuhur, tuntung zuhur 4 rakaat habis saya sudah mahadangi zuhur esok pulang. Perintahnya nih mahadangi asar 4 rakaat, tuntung asar mahadangi esok pulang. Itu nang perintahnya. Nang lainnya kan nang sunat tuh apabila kita hakon aja. Tapi lamunnya nang menghindari larangan Allah, nah itu setiap saat. Setiap saat nang menghindari larangan tadi itu. Jika ibadat orang membawai apa ngarannya bajudi jam 1 datang membawai, jam 2 datang membawai, jam 3 sampai 12 jam datang membawai, kayak apa kita menolak terus menerus. Mun perintah tadi zuhur adzan jam 12:30, tontong kita menggawe ya bisa ya. Nah modelnya tuh arah takwa itu kalau menurut para ulama itu lebih kepada persentasi besarnya itu kepada meninggalkan apa nang dilarang Allah. Makanya kebanyakan makna takwa wattaqullah ay khafuhu. Bertakwalah kepada Allah, takutlah. Takut ini kan artinya lebih kepada meninggalkan yang dilarang. Alladzi tasaaluna bihi. Tasaaluna bihi ay tatasaaluna bihi. Jadi dalam istilah Al-Quran itu ada, ini bukan berarti menandakan
Al-Quran itu ada kekurangan. Misalnya gini, ada ayat laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ini dalil tentang masalah tauhid, bahwasanya Allah tidak disamai oleh sesuatu apapun itu. Nah, laisa kamitslihi syai'un, laisa misli, ka dengan misli. Ka itu seperti artinya. Misli itu seumpama. Di dalam ilmu tafsir, kaf itu laisa kamislihi, kafnya itu adalah zaidah, tambahan. Tambahan. Artinya secara makna laisa mislahu syai'un. Laisa mislahu syai'un. Kalau kafnya diartikan, mislinya diartikan, maka maknanya akan begini. Laisa kamitslihi syai'un, tidak ada yang seperti misal Allah sesuatu pun. Tidak ada yang seperti seumpama Allah. Berarti Allah ada memiliki perumpamaan. Ini kalau kafnya itu diartikan. Makanya kafnya itu dipadahkan zaidah, tambahan. Jadi lamun kafnya itu dianggap tambahan, berarti kafnya itu tidak diartikan, maka akan bermakna tidak ada yang seumpama Allah sesuatu pun. Kadang samanya. Nah, tinggal pertanyaan, berarti di dalam Al-Quran itu siapa yang menambahi? Nah, itu bilang. Nang menambahi itu siapa? Kalau dipadahkan kaf itu tambahan. Nah, disinilah kita orang tuh ingat benar ulun tuh lah. Jika udah sekumpul nih, orang tuh Yesidin mun memahami Al-Quran, mun kada paham balaghah mantik, kada paham balaghah mantik di situ. Inya kada kawan memahami bujur Al-Quran tu jadi. Mun sekadar bahasa Arab aja jadi. Sebab Al-Quran itu bahkan orang Arab sekalipun mengakui bahwa mereka tidak bisa mendatangkan yang seperti Al-Quran. Orang Arab sekalipun. Jadi ada di antara ayat-ayat yang disebut dengan ayat mutasyabihat, atau ayat-ayat yang memiliki makna balaghah sastra. Nah, ini hanya orang-orang yang belajar itu ya yang kau memahami. Nah, jadi kita tuh artinya itulah lamun kita terbaca ayat nih, lalu kita merasa misalnya adalah contoh kayak ini aja. Ada ayat dalam Al-Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Tuhanmu sampai datang kepadamu yakin. Artinya kan secara bahasa nih, sembahlah Tuhanmu sampai datang kepadamu keyakinan. Lamun orangnya kada yakin bang dia aja. Nah ini hanya perlu nang kada cukup hanya sekadar bahasa. Terbaca ayat dalam Al-Quran, yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka, berarti Tuhan berisi tangan. Nah ini lah makanya Al-Quran itu kadang-kala semata-mata hanya dipahami dengan pikiran kita seorang saja. Sampai para ulama tuh mengatakan begini, man qala fil Qur'an bi ra'yihi, man qala fil Qur'an bi ra'yihi fa asaba
akhta'a itu. Man qala fil Qur'an bi ra'yihi fa asaba akhta'a. Siapa yang mengatakan tentang Quran dengan pemikirannya sendiri begini-begini, seandainya pun benar, maka ini sudah salah. Kenapa? Ini dengan pikirannya seorang. Makanya jar Quran napa fasalu ahlad dzikri in kuntum la ta'lamun. Menhukum fikih kita ibarat nang apa kejurang tuh nang salah sedikit ini mun Quran apalagi menafsirakan manpas sajar Nabi napa manpas saral Quran bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang mentafsirkan Al-Quran dengan sekehendak hatinya, hendaklah ia menyiapkan sebuah tempat baginya di dalam api neraka. Ada gampangan bin masalah Quran. Ibaratnya adalah entah salah-salah, apalagi malajarakan Quran. Kada apa pun bahasa orang tuh kada kitab, makanya ujar Ustaz Abdul Samad ujar UAS Jasidin mun hendak mencari guru tuh Jasidin cari guru nang bekitab Jasidin. Nah itu kan orang-orang bahari itu kayak itu. Kenapa? Supaya ketika ingin mengajarkan tuh jangan kata saya nah, kayak itu. Namun bekitab tuh kan ada sandarannya. Munnya kada berkitab tuh ya kata saya tadi Pak. Nah jadi alladzi tasaaluna bihi ay tatasaaluna fima bainakum, yang saling meminta di antara kamu dengan yang lain. Nah, itulah. Hawaijakum wa huquqakum bihi, tentang hajat-hajatmu ataupun hak kalian dengannya. Wa annahu ahlun ayyuttaqa wat tasaul billahi, dan bahwasanya Allah adalah zat yang berhak untuk ditakwai dan dipintai dengannya. Kaqaulika, jelas misalnya ada orang nih. Ini lamun dalam bahasa kita mungkin kada berpengaruh. Tapi lamun bagi orang Arab ini berpengaruh benar. Kalimatnya kayak ini, as'aluka billah. Kita kalau ada kawan ya kita as'aluka billah ini kan permintaan, permohonan. Lalu ujar kita as'aluka billah, paling gitu ditawakannya kayak itu nara. Kada jadi aku perlu paling kayak itu. Tapi lamun orang Arab, bila kita menggunakan kalimat as'aluka billah, inya itu ya ke bahasa kita tuh ngalih benar menolak. Kenapa? Kalimat billahnya itu luar biasa tuh bagi orang Arab. Bilang hendak kada kamu menolak nyata. Ya ke peribahasa terpaksa ya terpaksa menjulung. Ya bagi mereka asal orang nang paham bujur dasa kada wani nya menolak ketika as'aluka billah. Ya kan diartikan bahasa kita tuh, nah aku meminta kepadamu dengan nama Allah. Nah ini. Jadi ada dulu yang tes masuk
di sebuah perguruan tinggi, ampun, Arab Saudi. Nang mentesnya orang Arab berataan. Jadi ada orang-orang Banjar. Jadi minta datang betakon, minta minta pendapat. Jolot tes tertulis sudah ya, tinggal wawancara aja lagi. Jolot siapa mentesnya kena, orang mana kira-kira bukan Saudi jana, bukan Saudi, Arab Saudi nih mentesnya. Jadi Jolot kayaknya bila sudah tuntung wawancara atau kena tuntung sudah. Nah, sambat kalimat kayaknya Jolot. Nang as'aluka billah tadi. Nah, as'aluka billah itu. As'aluka billah an tuwaffiqani itu. Nah, bas berdiri itu lalu nyoba dah. Ya Syekh, as'aluka billah an tuwaffiqani. Takajud tadinya. Nang mentesnya takajud. Mendengar nangka itu. Kada lawas ada pengumuman lulusnya. Nah, Julung kayak Pak, alhamdulillah lulus ya. Tapi Julung dapat Julung menjawab pertanyaannya, ada nang dapat, ada nang kada aja. Cuma ketika nang as'aluka billah, takajudnya mendengar itu aja. Nah, artinya tuh nya kada waninya menolak nang itu. Nah, itu asal nang orang Arab nang bujur-bujur takutan dengan kalimat nang kayak itu tuh, menang orang Arab nang bina wangal tuh ada dai pengaruhnya baginya tuh. Nah, jadi kalimat as'aluka billah, ahlifu alaika billah, astashfi'u ilaika billah, ini sama untuk minta pertolongan juga. Biasanya lawan orang-orang Arab nang alim ini berlaku nang ini. Kalau nang astashfi'u ilaika billah ini kan perantara. Misalnya kita hendak bertamu siapa orang penting, sidin ajudannya misalnya, lalu ujar kita astashfi'u ilaika billah. Kada aku menolaknya nang itu tuh. Diusahakannya benar. Kalimat nang itu tuh. Mun astashfi'u ilaika tuh biasa aja, tapi ketika ada billahnya itu. Nah, itulah. Jadi wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Ai ittaqu al arham. Takutilah apa? Atau peliharalah silaturahim. Peliharalah silaturahim. Antak ta'uh, bahwa engkau memutuskannya, artinya jaga jangan sampai engkau memutuskan silaturahim itu. Wa fil ayati dalilun ala ta'zimi haqqir rahim, dan ayat ini menunjukkan atas besarnya hak silaturahim. Wan nahyi an qat'iha, dan larangan daripada memutuskan silaturahim. Silaturahim ini kan asal muasalnya itu adalah antara sesama keluarga. Jajar Nabi kan ada dalam sebuah hadis itu, laisar rahimu bil mukafi. Yang namanya silaturahim itu bukan balas membalas. Yang namanya silaturahim itu ujar Nabi adalah menghubungkan kekeluargaan yang sudah lama tidak terjalin. Menghubungkan kekeluargaan yang sudah lama tidak terjalin. Misalnya tujar sapu, itu keluarga kita juga, tujar sapupu
2 kali misalnya. Nah, lawas kada soh batamuan berapa? 5 tahun. Nah, itu dielangi. Nah, nangka itu mun saling kena saya mau ujungnya, saya balas mau ujungnya, saya balas mau ujungnya. Nah, itu jangan Nabi silaturahim itu lain kayak itu makna asalnya nih. Nang ngaran silaturahim itu nang sudah kada tapi patuh lagi. Ya ke ibarat bahkan anak-anaknya ini kada tahu pada keluarga. Nah, itu nang dielangi bahwa anak-anak nang kita nih bakal keluarga juga. Oh, jarang cakai tatamu aja tapi kada tahu pada bakal keluarga. Nah, nang kaya itu maksud asal daripada silaturahmi itu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rahimu mu'allaqun bil arsy. Silaturahim atau ar-rahim itu tergantung di arsy Allah. Fayaqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Ujar rahim tadi, siapa yang menyambung aku, Allah akan menyambungnya. Dan siapa yang memutuskan aku, Allah yang akan memutuskannya juga. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man sarrahu ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimah. Siapa yang senang bahwasanya diluaskan rezekinya dan senang dipanjangkan umurnya, hendaklah dia menyambung silaturahim. Nah, ini jar Nabi adalah hendak dipanjangkan umur dan diluaskan rezeki. Apa amalannya? Basilaturahim. Dan orang nang katuju basilaturahim tu pian insyaallah panjang umur. Asal masih mau basilaturahmi, panjang tu umur. Nah, itu. Bila sudah kada kawal lagi basilaturahmi, nah, bisa handap umur enggak? Mun masih katuju aja sih basilaturahmi itu lah. Panjang umur sedang bah kawa masih tulang berumur artinya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati'un. Kada masuk surga ujar Nabi siapa orang yang memutus silaturahim. Jadi di zaman Nabi itu ada ketika Nabi sedang di majelis. Jadi itu kenapakah Nabi kita ini berucap? Ujar Nabi siapa nang memutus, siapa nang ada di kita ini nang memutuskan silaturahmi, hendaknya inya keluar dari kumpulan kita ini aja Nabi. Sekalinya ada nang berdiri, keluar. Kira-kira sahabat tuh canggih itu lah, Nabi kita nih diam aja, dan melanjutkan. Kada lawas datang pulang orang dah, duduk pulang. Asalnya kan berdiri, ibu jauh. Kada lawas datang pulang, duduk pulang. Kayak nang kada terjadi sesuatu gitu. Nah, sampai tuntung hanya ditakoni Nabi. Kenapa ikam tadi berdiri Nabi meninggalkan kami, begitu ikam datang pulang duduk. Hanya berkisah, ya Rasulullah. Artinya pas pian menyambat siapa nang ada memutuskan silaturahmi tadi, hendaklah ia berdiri dari kumpulan kami. Ulun lawas kada bataguran lawan dak sanak. Tak soal. Lawas kada bataguran.
Imbah jarpian siapa nang memutuskan silaturahmi kada boleh berkumpul boleh kulun barilaan mandang sanak tadi dulu mendating indak sanak nih barilaan bemaafan imbah itu boleh kumpul ngolah kada wani ulun ya Rasulullah kan sahabat telah. Makanya kalau di zaman Nabi itu Al-Quran itu turun sedikit demi sedikit. Kenapa? Karena para sahabat itu mereka mengamalkan langsung Quran itu. Langsung mengamalkan. Nah, innallaha kana 'alaikum raqiba. Artinya sesungguhnya Allah senantiasa mengawasi kamu. Ai huwa muraqibun li jami'i a'malikum wa hawai wa ahwalikum. Sesungguhnya Allah senantiasa mengintai-ngintai seluruh pekerjaanmu dan keadaanmu. Diawasi ya ke bahasa kita tuh kalau CCTV di mana-mana ada. Wanilah misalnya di mana-mana ada CCTV. Orang yang tadinya berniat jahat hendak ambil ada CCTV. Mun kawajua ambil lewat pagar keamanan sudah mahadang. Ya, akhirnya apa? Ada jadi ya daripada pukuli orang. Itu hanya CCTV nang bisa saja pengawasnya teguring lah nang ini Allah Ta'ala nang la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Andai kata jar Allah Ta'ala tuh mengantuk setumat saja habis alam semesta ini hancuran. Nang wasyamsu tajri li mustaqarril laha itu siapa nang maaturnya, siapa nang maarahakannya? Dzalika taqdirul azizil alim. Itu Allah Ta'ala yang sudah mengaturnya. Wa atul yatama amwalahum. Nah ini termasuk ya, mau diartikan secara bahasa itu berikanlah anak yatim itu harta-harta mereka. Masa anak yatim diberi harta? Kuitannya meninggal, banyak berisi harta, diberikan lawan anak yatim tadi. Nah, itu tadi perlunya tafsir Al-Quran itu. Jadi wa'atul yatama amwalahum. Apa maknanya? Maknanya itu di sini disebutkan wa'atul yatama amwalahum khitabun lil awliya wal awsiya. Ayat ini ditujukan kepada wali anak yatim. Mamanya kah? Atau misalnya kainya kah? Abahnya meninggal. Wal awsiya atau nang diberikan wasiat nama urus anak yatim. Wal yatama jam'u yatimin. Yatama ini maknanya adalah yatim. Jadi makna daripada yatama ini kalau dalam balaghah itu ngarannya dalam ilmu balaghah itu ngarannya majaz bi'tibar makana, itulah bi'tibar makana. Berikanlah kepada anak yatim harta mereka. Artinya berikanlah kepada nang dahulunya yatim. Wah ini ganal sudah orangnya. Nah itu. Berikanlah kepada bakas anak yatim. Kenapa jadi bakas? Karena wah ini sudah ganal. Karena wah ini sudah ganal, jadi lain yatim lagi, tapi sebelumnya yatim. Nah ya itu maknanya kaita. Jadi wal yatama jam'u yatimun wal yatimu ismun li saghirin la abalahu wala jadda. Yatim itu secara syariat adalah nama bagi seorang anak kecil yang tidak ada lagi ayahnya ataupun kakeknya. Walau mamanya ada.
tetap yatim. Jadi apabila berenakan nih abahnya meninggal, maka menggaduh anak yatim. Kada aja nilai anak yatim nih anakku ya, tapi kan abahnya meninggal, menggaduh anak yatim juga sih ngarannya. Kan dikira kalau menggaduh anak yatim ini anak orang, anak seorang, karena abahnya sudah meninggal, yatim juga ngarannya. Meninggal itu artinya memang meninggal dunia, lamun meninggalkan ya abahnya ada jar, kada ada lagi, yatim lah jar. Kada maksudnya meninggalkan tulak kemanakah jar, kada berbulik-bulikan lagi. Artinya kan masih ada abahnya, lain yatim gitu. Ini kekanak adalah yatim misalnya. Lalu anggaplah umur 1 tahun. Umur 1 tahun atau umur lagi halus bener tuh lah. Kawin mamanya nih. Anggaplah 1 tahun gitu aja, bayi itu deh. Diasuhai oleh nang abah nang dikawini mamanya tuh deh. Sampai umur salawi misalnya. Bolehlah jadi wali anak nang tadi anak nih. Jadi walinya, wali nikah maksudnya. Kada boleh. Maksudnya wali nikah itu menikahkan, kada boleh. Tapi kalau seandainya kalau malah undangan, misalnya Pulan misalnya, si Pulan ini mengawini babinian nang bisi anak umur 1 tahun babinian. 25 tahun kemudian si Pulan ini mengawinkan, lalu di undangan itu ditulis, misalnya si babinian ini ngarannya Fatimah misalnya Fatimah putri pertama Pulan atau anak pertama Pulan, boleh aja, nang itu ada apa-apa. Itu kan sekedar administrasi ya, pelengkap aja. Nang kada boleh itu ketika di dalam akad nikah Fatimah binti Pulan dan si Pulan tadi menikahkan, nah itu kada. Jadi dicari kan anaknya, keluarga dari abahnya nih untuk wali nikahnya. Nah itu mau kada mau harus nang kaya itu. Kalau sekadar di undangan perkawinan aja ada jadi masalah. Misalnya kada ada lagi itulah pintangan keluarga abahnya nih, abahnya dan sanaknya abisan sudah. Nah itu kayak apa walinya, naib ya kan anak nyewa ini kan nyaman aja datang ke KUA gitu, jelasakan kisahnya, jadi kepala KUA ya sudah, si Dinang jadi walinya nih, nikah di KUA selesai sudah. Jadi berikutnya acaraan di rumah kayak biasa aja lagi. Nah itulah kada nang mengalihi nya nang kada dimulihakan ke aja menisbahkan ujar Al-Quran apa, wa ma ja'ala ad'iyaukum abna'akum, jangan kamu menjadikan anak angkat itu sebagai anak kandung di dalam nasab, itu kada boleh. Dahulu Nabi kita tuh bisi anak angkat ngarannya Zaid ini anaknya Harisah. Sebelum turun ayat dikenal orang Zaid bin Muhammad. Sampai beberapa lama bujang sudah orangnya Zaid bin Muhammad saja. Ketika turun ayat kada boleh, artinya nih memutuskan nasab, nah lalu dikembalikan kepada Zaid bin Harisah. Nah, jadi mun ibarat anak angkat Nabi kita tuh banyak. Cuma banyak tuh maksudnya ada beberapa. Misalnya kayak Nabi kita pernah pas hari raya orang kami berkawanan, Nabi melihat ada kehanakan halus lanai aja. Ditegur Nabi, kenapa aja Nabi kada beramian? Ya Rasulullah ajarnya mereka ini rami bakuitan, abahnya ada, umahnya ada, kena ditukarakan ini itu
ulun ya Rasulullah, abah ulun, mama ulun kadadaan lagi ini. Jadi jan Nabi ikam hakun lah jan Nabi. Aku ini jadi abah ikam. Fatimah tuh jadi tangsanak ikam. Hakun lah jan Nabi. Hakun benar ya Rasulullah. Nah, lalu imbah itu inya tetawai kehimungan. Ya, lalu mendatangi kekawanannya. Aku jadi angkat Nabi anak. Nah, kaitan. Ya artinya itu kan boleh ya, cuma kalau untuk nasab tetap aja jangan diganti-ganti. Nah, itulah. Jadi lau mata abawahu wa huwa ghairu balighin, atau meninggal kedua orang tuanya dan dia belum balik, jelas. Ini arti yatim tadi itu. Nah, makanya banyak apa nih ngarannya? Nih nang gaya hari semalam kan atau nang hari 4 semalamnya kan orang santunan. Jar panitia nak apa jar? Minta santunan jar. Ulun yatim ya, berapa umur ikam jar panitia? 30. Kada masuk 30 nih nang masih nang SD aja jar. Tapi jauh ulun yatim juga aja jar panitia ikam yatim, aku yatim juga aja panitia. Nah, itu jadi nengaran yatim itu artinya, nah ketika masih sagir itu dia belum balik dari itu, namun sudah balik tuhnya. Nah, iya tadi nang wa'atul yatama amwalahum, yatama di sini nang bakas yatim artinya wahininya sudah balik. Nah, itu. Allah Subhanahu wa taala. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah, sampai di sini pelajaran kita pada kesempatan malam hari ini. Insyaallah kita akan lanjutkan di kesempatan yang akan datang. Mudah-mudahan ada barokahnya, manfaatnya bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi ya al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال نعوذ بالله من حال أهل النار اللهم فقهنا بالدين وعلمنا التأويل رزقنا فهما استقامة إنك على كل شيء قدير اللهم أعوننا بالعلم وزيدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية ربنا آتنا بالدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم